Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke sedulur, kita ketemu lagi di channel Antelas. Kita meracik lagi lur ya. Nah di sini kita mempunyai campuran susu rasa stroberi ya, dan ada juga tepung, dan ini air ya seadanya ya, karena nggak ada nggak ada wadah. Nah pertama kita tinggal kucurin ini. Nah wish, mantap ya. Tinggal kasih air secukupnya. Nah kemudian kita tinggal kublek. Nah seperti itu lur ya, hingga kalis.